Dem dey call him whether na My Country People, that loser, that criminal. That guy, e don fight war for La République more than La République du Cameroun soldiers. I mean, every day he's trying to do something for say make La République defeat us. E be focus. E be so focus to the point wey e no dey miss one day wey e never try for put something out there. Talent to destroy Ambazonia, yet we are not paying attention. I think say that guy is a contractor, Konda Titus. On a serious note, work wey e don work for La République, e pass even Brigadier General Karl Odonto Voleur. On a serious note, because the guy dey write every negative little thing wey e see am. Na the infighting. If we lost this war, God forbid, I no go even blame La République again. Look at their own activists. Look at this criminal wey dem dey call say Konda Titus. Instead of our activists to focus on people like that to destroy him once and for all, no, our activists, dem dey na against themselves. Dem be so righteous against themselves. On a serious note, because the guy dey write every negative little thing wey e see am. E dey even instruct La République du Cameroun terrorists to, dem don kill Ambazonia fighters. For example, General Trouble, out of negligence in Ngoketunjia, was killed few days back. In course of killing General Trouble, La République du Cameroun, e kill one mama wey be dey sell, whether na cocoa or groundnut for corner road. Dem kill one craze man. Konda Titus don put that one on social media. E put na picture for General Trouble. Something wey vex my heart pass every other thing. We get our own activists. Unfortunately, unfortunately, dem dey on their forum dem. Dem dey prove how righteous dem be. What a shame. What a shame. What a shame. What a shame. On a serious note. Lesson number one, My Country People talk say wetin? Listen, whether or not you accept, My Country People is a force to reckon with. Me, I dey agree. He's an enemy that is strong. So, Ambazonians, we thank My Country People for the wonderful job. Now, make we go ahead. My country people dem, wuna listen to the last audio conversations dem wey this shit no wipe lass Amba terrorist, e call yi self say FM Lucifer, e be leave am before we kumkumai see on the 24th of October 2024. Dem be very interesting because e go tell wuna the level of frustration. This one, e go open up a window of understanding, not just about this particular individual, but the general Ambazonia terrorists dem wey dey remain inside bush. Wuna listen. How me I go dey manage dey fight war wey I be youth? Man, or youth today dey ride okada for road, dey work na money. Eh? Dey work na money for road. We dey fight na war. You feel say dem go ever support we? Dem no ever support we. Dem go must always be against we because, according to dem now, we dey disturb their businesses. We dey disturb their thing dem dey do, their activities dem dey carry on. So dem must turn black leg for our back for dey show army dem say we dey disturb dem. Better, if okada man no work okada, e must enter street, because na e dey give chop. E must enter street, e march here, e run too much. If taxi man no work, dem must march. If business buy and sell, dem no buy, dey sell, dem get no chop for house, dem go enter street talk say enough is enough. The thing don too much. Dem want an end to the issue, and that's a simple truth. We will stop for dey beat around the bush. We know how to end the war. Why the war no dey want end? Some people don take the war na because dem want take am dey make their business, dem take am dey get their money for their pocket, take am dey do their thing, and make am dey just slow the war. I don tire. Me, Lucifer, I don tire. I don tire. Make we change strategy. Make we use this strategy now so take am stop all thing. Even church make e no hold. Make e pray, make e pray for yi house. Make e no hold. Make we change the strategy for the war. I swear to God. Na wetin this 8 years, na 8 days. Why make we fight war for 100 years? Then wey all we die now, who dey come benefit? Amba dey make recruitment, we dey go na go, eh. Wuna look how many population don remain. We die every day, we dey go. As we die, we dey go, na so we dey wipe, we dey wipe, we dey go. Small, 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 like probably win we. So when dem go, we go resign again for DDR. We dey, we dey still die again for here. Wuna tell we say, abeg, I dey talk, I dey beg any man for the house, make we change the strategy for the war. I go start am. Na me I go be first man for start. Wuna go hear am. As e don start so, for start am na be the problem, no? Na me I go start. I go start am. Lucifer talk say 8 years no be 8 days. The question na say, na who send you for bush? If you don tire for that bush, comot for the bush, come for DDR center. Yi sef sef, e go mention the DDR center for audio number 4. So this one na just the first audio out of four audios dem wey e leave am. E say the need for punish the Anglophone civilian population so that make all man e feel pain, so that dem go end the war. Why wuna want for end the war? The war wey wuna sef sef wuna declare am against the Anglophone civilian population, wuna wan end am, eh? Wuna no dey still win fatly as wuna be dey talk, eh? Water na water, we jam jam dem, and all of that stupidity wey wuna be dey sing am for 2018, 19, wuna don tire. Now yi sef sef dey talk say dey so, dem no dey recruit any new terrorist dem anymore. Na yi dey talk am, no be me. Make wuna listen, na the assessment this, the appraisal wey the Amba Shit No Wipe Lass sef sef wey e dey for bush, na yi talk am. Say dem no fit recruit anymore. Say other one dem dey surrender and dem dey kill dem every single day. Na the assessment that, and na exactly wetin wey me I don tell wuna, from the Cameroon military to the ordinary Anglophones dem to all the black legs dem, say make we continue for dey kumkumaisi shit no wipe lass dem. Sooner or later, we go wipe dem out. And when dem finish, and then the other one dem dey remain for Facebook, dem dey make noise, dem go just remain noise makers dem, like the Eric Tataw, Tapang Ivo, Ayaba Cho Lucas dem, Sako Ikome dem. Dem go just become irrelevant noise makers dem for Facebook. The target na the shit no wipe lass on the ground wey dey carry the guns dem. We need for wipe dem all out, and then this nonsense, e go end. Wuna don hear how the Lucifer talk. E say the Amba dem dey disturb the business for the okada pikin dem. Yes. Say the okada pikin dem dey see dem now like people dem wey dey just disturb, and na why that wey dem go turn to blacklegism. Fantastic. Now wuna understand why e be be important for inject the idea for taxi color change for Bamenda for their heads. Because as illiterate and stupid as dem be, dem no go understand dem. Dem just think say dey so when dem go punish the Anglophone civilian population, then the Anglophone civilian population, e go comot on the streets, dey cry about Paul Biya. Say make Paul Biya come end the war. And na why this wey wuna see why wey the phony charlatans dem, wey dey call themselves journalists and dey call themselves wetin, civil society, and the ones wey dey call themselves say the talking heads wey dey dey for social media. Every time the Amba terrorists dem be commit atrocity on the Anglophone civilian population, wetin dem dey run go do? Dem dey instead run go call say make Cameroon government do something. That is the MO, the modus operandi of the Amba terrorists. Say dem go punish the Anglophone civilian population for the way wey the civilian population, dem go go beg President Paul Biya say make e come dialogue and negotiate with the Amba terrorists dem. That is their MO, because dem know say dem no get dem the capability for fight the military. So wetin wey dem go do na say dem go inflict pain on themselves, on their own civilian population. Look at every single strategy wey dem don use am. Whether na the lockdowns, the school boycott, burning down of schools, hospitals, digging up roads, killing Anglophones dem, beheading human beings dem. All the people dem wey dem dey target am na Anglophone civilians, because their only strategy na for hold the Anglophone civilian population hostage, and then in the hope say make Cameroon government e come pay the ransom. My advice for the government na say make dem no pay the ransom, make dem leave am, make dem punish the Anglophone civilian population if dem want to. Sooner or later, the punishment e go become unbearable. Their calculation, as the Lucifer yi sef sef e go articulate am for audio number 4, wuna go hear am. Their calculation na say if dem punish the Anglophone civilian population so much, the population go talk say enough is enough, dem go tire, then dem go comot on the streets, and then dem go get solution. That is their calculation. But e go backfire, because the more dem punish the Anglophone civilian population, the more the civilian population dem understand who be their true enemy. So even if the civilian population dem comot on the streets tomorrow, dem no go dey comot on the streets dey call na Paul Biya yi name. No. Dem know who dey punish dem. They are not stupid. Dem know who dey give dem lockdowns, ghost towns, beheadings, and all this torture, stop their pikin dem make dem no go for school. The civilian population, dem understand this. And when dem comot on the streets, when the civilian population vex, dem go vent their anger na on the shit no wipe lass wey dey carry the guns. And na wetin wey we want. Now make wuna listen to audio number 2. E be even more interesting. My brother dem again, make I come again, come talk again. Na Lucifer dey talk. Something dey wey I no know, we never realize am. If we don realize am, we don know. Wuna know why we dey get difficulties for 20th May, 11 February? Na because also dem allow make schools dem go on. That's why you see we dey over suffer for 20th May, 11 February. We go allow say make school go on. Then e go reach now, 11 February again, we start talk say make we catch again dey draw program for go close school. So no one know 11 February, no one know 20th May. Why wey you allow make school go? The way for take am close down 11 February and 20th May for the whole Ambazonian or for the Amba land, na for say make school no function. If school no function for the whole Amba land, na who dey wan go march for that 11 February and 20th May? You look am say we go dey relax for that days, you know. We go dey relax. But now, because of say we don allow say make school go, 11 February, wuna start again. Make any man kasa say e go start fight, e go start communicate again. 20th May, e go start do the same. Wey the best way for do am na for do wetin? Na for stop school. The best way for kill something na for kill the root cause of the thing. So for we for stop 11 February and 20th May, make e no ever come to an existence, na for say make school no ever function for Ambazonian. The way for stop first school leaving certificate and common entrance and the GCE, na for say make school no go, so that e go alter everything. And seriously, we no get no problem again for those things dem. We no get no problem. No government certificate no go dey wey dey be for Amba land. Eh? So na yi that. Na wuna so-called Field Marshal that, Lucifer, e talk say make dem stop all schools for the Anglophone zone. Say for stop 20th May and 11th February, make pikin dem no march, make dem stop all schools. GCE, ban am. First school leaving certificate, ban am. All Cameroon government certification dem, make dem ban am. And yi sef sef comot for talk am in the previous audio say 8 years no be 8 days. Imagine say 8 years ago when this nonsense e start, if pikin be dey na age of 5 years old, today that pikin be na 13 years old, no education. E no go even know how for scratch yi name. E no go know how for count. Wetin be the future for that pikin? In the past 8 years, dem don born about a million pikin dem in the Anglophone zone. 1 million people dem. In the future, wetin those pikin dem go do if dem no get no education? Imagine say you be be 10 years old for 2016-17, time wey dem start this nonsense. 8 years later, how old you go be? At least 18, 19 years old. You suppose for don get ordinary level. You suppose for don get some certifications, some qualifications wey you go use am for better your future. Wetin be the future for all those pikin dem wey dem no go for school? But this is exactly what Ambazonia terrorism is all about. Targeting Anglophone civilian population. So wuna don hear, in order for stop make pikin dem no march for 11 February and 20th May, dem get to stop all schools dem. So when wuna hear earlier on for September 2024, you get the Apostolic Nuncio from Rome, wey na Pope yi emissary for Cameroon, e condemn the school boycott. You get all the civil society dem comot, dem condemn am. You get the United Nations itself, e condemn the school boycott. But Ambazonia terrorists dey tell wuna say the solution for their problems na for ban schools in the Anglophone zone. Wuna listen to the next audio. Before the sitting for next month, we don suppose for start dey cause a lot of havoc. For end war, the civilian dem must cry. Civilian must cry before war end. If civilian no cry, war no end. Yes. If na military dey cry, we Amba soldier dey cry, e no get nothing for do with dem. E no get nothing for do with nobody. Yes, e no get nothing. But if the population dey cry, the civilian dem dey cry, e dey affect the people. Because the interest of the people na for the civilians, no be na for we wey don choose gun dem for go die. That small small pikin dem so, wey dey call demself say dem be future leaders of tomorrow. Better make we shorten dem say make dem be future fighters of tomorrow, future rebels of tomorrow, future terrorists of tomorrow. And na thing that wey the international community no go wan hear, wey go wan come put an end for the thing dem very fast. I swear, my brother dem. Make we just share the responsibility. Make any man take yi own part. Start sleep water, start think am. Say e dey start am. Whether na which time e dey start yi own. When dem share am, any man fit start yi own. Even na tomorrow, some man fit start yi own. E depend. Yes, my country people dem. I hope say wuna don hear wetin we talk am and wuna hear very clearly. For people dem wey dem no dey pay attention, make I repeat am. So-called FM Lucifer talk say make dem cause havoc. E no be different from wetin wey Christopher Anu be talk. Wuna listen. So you see, wetin wey the shit no wipe lass dey talk inside bush, and the Chris Anu wey dey for Facebook, e dey make noise from the United States of America, e no be different. Chris Anu talk say make dem cause devastation in the Anglophone zone. FM Lucifer, and this shit no wipe lass illiterate, so-called Lucifer, e talk say make dem cause havoc. E say make dem make civilians dem, make dem cry, so that dem go call that pikin dem say the future terrorists of tomorrow. Make dem no call dem say future leaders. Of course, when pikin no go for school, e go lead na wetin? E go be na future rebel, future terrorist. E say na by doing that, by making the population illiterate, by making them future rebels, future terrorists, e go scare the international community. E go intimidate all man say, "Oh, look, oh, that people dem be illiterate, so dem go become terrorists, dem go kill themselves tomorrow. So make we run, go stop am." Many of you believe we are in war. We are not in war. We are not in war. I am still waiting to see the kind of devastation that I see in Ukraine, in Victoria. How can we convince anybody there is war when there is no devastation? You saw Syria, the war in Syria. You saw the devastation. No doubt we begin to wonder, why is the international community not coming to us? Why are they not talking to us? They have not seen any devastation to prove there is war. Diplomats are still leaving Yaoundé and going to Bamenda, leaving Yaoundé and going to Buea, holding conferences. And we say there is war? It's a waste of time. Let us put our money together and devastate those towns and cities and let the world media descend upon Ambazonia and tell our story as they do in Syria, as they do in Ukraine, as they did in Iraq, in Afghanistan. That's what we need to do. So wuna see their calculation, and Chris Anu talk exactly the same thing. Say the only thing wey e go bring the international community na when wey dem see devastation on the ground. So wuna see their mentality, their train of thought, everything from the very first day, their calculation, e be be na for target the Anglophone civilian population. That is the MO. It has never changed because dem no get dem the capability, and dem know this. Dem no get the capability for face the Cameroon military. Dem no get any means for force the Cameroon military for do anything or for force the Cameroon government for do anything. The only powers wey dem get am na on the unarmed, innocent civilian population. School pikin dem, mami wey wan go for church, ordinary woman wey dey go for farm, dem catch am, dem kill am, dem behead am. Public executions of innocent people dem. Na for wusai wey Ambazonia terrorists their power e lie on Anglophone civilian population. Now, I go play the next audio, my country people dem. Wuna listen to the last audio, number 4. Because the war dey so, e no dey na for particular set of people. Na war for all of us. All of us suppose feel the impact equally. We don suffer, eh? For me, even market, church, okada, no nothing no for dey function. If we just be so, the whole place just be so silent, e go pain all man, all man go join the war too. Because for win war, na when population cry. When population cry, dem go enter street. And when dem enter street, dem go protest. And when dem protest, e go go outside. E go call for attention. Say people are dying. People are lamenting. But now we dey fight war, we dey put mercy. We dey fight war, we dey put enjoyment. We dey fight war, people dey travel. We dey fight war, people dey sell. We dey fight war, people dey do their businesses. You no know say now so that people dey turn black leg for our back so dey disturb their businesses. But if we don close down everything, make nothing no dey function for 1 month, 2 months, 3 months, 1 year time, everybody for don enter the war, talk say enough is enough. We don tire. Bike dem no dey work, motor no dey work, koko no dey go, no nothing. Or better make all we lament we hungry. We hunger don hold we very badly. Like e be happen for Sudan, eh? All man go enter street talk say no, enough is enough. Nothing no get for function. Even light no suppose for be. We suppose for go Kumba, we no really need for fight war na say go kill army. We suppose for shoot all transformer, dem cut all pole inside Kumba, make dem fall for down. Make no light no be, no nothing no be. Make place just be inside dark, make just be say we dey suffer, all of us. Even water sef no even suppose for dey be. If I be get for go poison even that catchment for Kumba, no, I for poison that catchment. Make no man no drink water. Better make just be say all we dey suffer. I swear to God. If I tell wuna my mind dey inside for the war, no. Na just say no. In fact, wuna go see am. Wuna just wait. I want to say no. Anyhow e be, make e be the trip. If na civilian dem wan kill me, make dem kill me. Na Amba dem wan kill me, Amba dem kill me. If na military kill me, but the war no. No school, no nothing no go function as e concern na me. Okada no go work. All we go join to fight the war, all we. E don too much. Lucifer talk say for win war na for make population cry. Fantastic. So, like I dey talk, wuna don get their modus operandi. Their mode of operation, it has always been from the very first day, na for target the Anglophone civilian population. E say even market, even church, e say make the population cry, make dem punish their own people dem. E go on for even talk about wetin be happen for whether na South Sudan. E say the hunger wey happen for dey, e go make am people dey talk say enough is enough. Make wuna understand say dey so, the South Sudan wey dey talk about am, the people dem no be dey fight for separation, by the ways. And secondly, the people for South Sudan, dem no be dey punish their own people. Dem be dey fight against the Central Sudanese government, wey e mean say na the people dem for the Republic of Sudan, dem be dey punish the people dem for South Sudan, while wey the people dem for South Sudan, dem dey try for punish the people dem for Northern Sudan, if you want for call am so. So, for our own unique situation in the Anglophone zone, na say wetin? The Amba terrorists, dem no dey fight Cameroon government. All these threats dem wey dey talk am, say make dem ban schools, say make dem make the population dey cry, say e talk say if e be get the capability, e for poison the water catchment for Kumba, for poison Anglophone civilian population dem. Na wetin wey e talk. Wuna hear the kind things dem wey e talk. E say dem need for shoot all the transformers dem, make the population e be in total chaos. E say make dem cause havoc. E say make dem destroy, destroy, destroy all those things wey dem dey destroy am. Na Anglophone civilian population. If dem be get the means, if they had the capability, dem for don commit atrocities dem wey wuna no even know. Wetin wey dem don do am in the Anglophone zone, that's just what they were capable or they were able to do. No be na because say dem hold back, no. It's because they don't have the capability for do worse things dem. They would have done it. They just don't have that capability, my country people dem. So you go hear dem, dem go dey compare situations with South Sudan, compare situations dem with, for example, Ukraine. No, Ukraine dey attack na Russia, and then Russia e dey attack Ukraine. For our own stupid, primitive Anglophone terrorism, na Anglophone dey attack Anglophone while hoping and waiting say, as dem don hold themselves hostage, make the international community come help dem for stop dem from killing themselves. That is the unique stupidity of the Anglophone situation. The unique wickedness of the Anglophones dem, say dem dey punish na themselves, their own pikin dem, their own civilian population, while hoping and begging for Yaoundé, London, New York, Paris, for come help dem stop themselves from Ekondo Titi or for Bamenda or for Batibo, make dem no dey execute their own people dem. That is the unique situation wey wetin wey dey happen in the Anglophone zone. Na im that. Wuna don hear am for wuna selves, right? So now wuna understand why wey this shit no wipe lass e be be kumkumized. Because of all these threats dem wey e don make am, and e don go on for carry out some of those atrocities dem. Na why that wey the civilian population dem move their hand. When the kumkum distributors dem be enter for Meme for kumkumize this shit no wipe lass and yi whole camp, no man e no cough. Dem see am, dem shidon dem quiet. And that is all we need. When the civilian population dem don tire their stupidity and their terrorism and their torment, dem go move their hands, and then kumkum distributors, dem go wipe dem. That is the situation. Before I conclude this presentation, I want make wuna understand something. Make I share a personal experience with wuna. The audios dem wey so-called FM Lucifer comot for talk, all those things dem wey e talk am, na exactly the same kind things dem wey me I be hear face to face with the Amba terrorism time wey dem come for my house with guns for come kidnap me for 2018. One of the things dem wey the pikin dem be talk am wey I no go ever forget am na say, e say dem dey for bush, dem dey suffer, and we dey for town, we dey enjoy our lives. Na one of the grievances dem this wey the Amba terrorists dem get am with all the other Anglophone civilian population, say dem dey for bush, dem dey suffer, and every other person e dey enjoy their lives. Na me I send you for bush? Na the first question that. And if the bush e strong pass you, why you still dey for the bush? Comot you for the bush, nyafuka. DDR still dey open. If you no like the bush, come for DDR. Idiot. Ambazonians dem. The thing dey dull a sheep. Very dull set of human being dem. Ambazonia terrorist gang. Chai! Massa, do that thing dey sweet man. Wuna press share. Greetings, fellow Ambazonians. This is Capo Daniel, your activist. I want to share with you video footages that are coming in from Bamenda, from one of our Ambazonian forces, the ADF, that is in Bamenda, the dominant force that controls Bamenda. This video is of an Ambazonian who is enabling the Cameroon government to continue to propagate itself in a country where it has recolonized. I want to remind you that this individual was executed for the crime of treason for working for the Cameroon government. And this should send a warning to everybody in Ambazonia who served the colonial administration. So Ambazonian fighters should show no mercy, because today you are alive, tomorrow they will come for you. Anybody who have been warned, but you decide to ignore the warnings to go and help the Cameroon occupation, I want to remind you that this individual was executed. Watch the video. Document, the nationality, I say, okay, na this, you fit enter. Wait, make I ask you something. You dey for front public security. You dey help people dem for make their ID card. Yes. For inside the government. No be ID card o. You dey help people. When I say help people, that mean say you dey facilitate for make lost document or facilitate for make nationality, certify yi document dem. Yes, certify yi document dem, no. Yes. Make ID card, no. Yes. Make ID card for belong for wusai? Well. Ambazonia or La République. Make ID card for belong for wusai? We dey talk say we no want people dem, but you say you dey facilitate people dem for make ID card for belong for La République, no? Exactly. That mean say you and Atanga Nji na one. No one dey. I dey tell you say wuna be one. Just the fact say you dey facilitate man for make ID card for belong to La République. We don talk say we no want people dem make dem get that ID card again, no? No, if you call Abdul Karim wey na my brother. We no dey talk about Abdul Karim for here. We no dey talk about Abdul Karim for here. You understand? Yes. You dey for Old Town, for front public security, you dey facilitate people dem for make lost document, make nationality for La République inside our land. You dey facilitate people for make nationality for La République inside our land. That mean say you be wetin? You know how dem dey call you? That dem dey call am na treason. And you know wetin be penalty for treason? Na death. You understand? Yes. I'm big sorry for that. There's no matter of sorry. Treason for another country, we dey for another country wey dey fight, dey defend the homeland with our blood, dey die on daily basis, and then you dey facilitate people for get instead La République ID card for inside our land. That mean say you be one of them. No. And justice must take a course. So, I'll share later the pictures of the man, how dem don execute yi. Dem don apply the law of the land. It's a crime against humanity. So this should be a clear message to everybody in Ambazonia. If you are working for the Cameroon government, pack your bags and go to Yaoundé or stay in upstation. If you try, you have yourself to be blamed. No matter where you are, you have yourself to be blamed. So I'm putting out this message to be a warning to every Ambazonian. 99 day for the thief, 1 day for the owner. So if you are an enabler, a collaborator with the Cameroon government, this should serve you as a warning. Ambazonian forces dem, dem get every right for use very harsh method, match fire. So after this video, I'm going to drop the video of the guy after he has been executed for the crime of treason to work for a foreign government to impose its rule upon our people is a treasonous act. Treason is punishable by death. I want to remind you that this individual was executed. The Ambazonia Defense Forces, following the established Ambazonian Code of Law and Code of Justice, carried out summary execution publicly of two Cameroon spies. They were executed. It's a crime against humanity.